Сергей Зверев кыл олатынан үнкү театра. Итенник аттақ кенеге альбому бүгін Национальный библиотекаға сұрақтатылыр. Тәрәхінге арас кемге үнкү театргар үлеләбіт таланнақ жон, үнкү лыпта қайгетігер сүгіриятчылар мұхыннулар. Эмигес намчы қамсаны күйін тыынын тердер үнкү театрын 35 сыллақ аймила олете ситиите барта сурука тейлен үйелерге қалам. Кенеге альбом 300 бейін ақсанан Санкт-Петербурга пешәттінне. Сургунан өйдөбінек басатан туран театр тәрелебіт историятын сәргер. Оны теңе кенеге 2 солугар Сергей Зверев кыл олын туынан сурулыбыт. Етенне білден туран урукку білігін көлөне айыр таланақ жан туынан киенник кепсенер. Беги художественный руководитель Геннадий Семенович Байшев тугунан улахан мандык раздел бар директор бит бегени терен үбүлен иджехеджер Александр Иванович тугунан отдел бар. Аспыт сыллар усталаргар үнкү театра отуттан тақса спектакли кең ценаға турор бутан. Идинтен бир бастыңнара 35 сыллах өбүлүйген аммыт кулустай бергенден этнобалет болар. Үнкүйттер бу нарын жүйүүнү дойду кийин коратырын ценаларгар тахаран туралар. Быйылгы сылга театр коллективин булана мие элбэх. Февраль ига болла бияка Верханский улустурар, уже на артисттар уже көтөнәннылар. Онда бияка гастроллар болар минне коракка. Ол минне коракка баран Сунтар улугар хыжаллар. Сунтар улугун нейнегер хыжаллар. Онда булланы биги андай дүнкүйттерин үнкүйлере дигән программаны көтөрүп, онда бу Алевтина Ивановна бетин тох ырыларын билектиш. Кенеге альбому бар жаңы билигиндер терәһеңе үгүс кийим хунна. Киннер ортолоргар цена мастардара ылжыттан истиң макталтылларын анатлар. Бу көрдүк аспыт билиңи бени истемнен үнкү театра өссөдө бар жаңы керени үтүөнү тарката туруга. Екатерина Мосова, Семен Афанасьев, Сакы телевидениеде, Чекускай.